Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. I en plezir pour mon zwenn ou. Nou vwar aksyon dan 30yenm edisyon Sanpyona Klib Sanpyon ki pe fer Sesel. I annan Premium Cobra Ladies ki'n zwe son match kar final ozordi. I perdi 3 set lo 0 kont Tampon Gecko, set skor 25-11, 25-9 e 25-14. Quatre Bornes, li, i fer viktwar 3 lo 2 lo Saint Denis Olympique, set skor 13-25, 20-25, 25-16, 25-20 e 25-11, ki vedir la ki Quatre Bornes avek Tampon ki bouz dan staz semifinal. E in annan nou bann lekip Seselwa ki'n zwe yer, Anse Royale li fer viktwar 3 lo 0 pour li kalifye semifinal, tandis ki City Ladies li i bat Squad X 3 set lo 2. Savedir demen City Ladies pou zwenn ARSU Ladies dan match semifinal lo kote bann madanm. E lo kote bann zonm, Premium Spikers i perdi 3 set lo 0, tandis ki Neo Boys li i perdi li osi son match kar final, e le de lekip pe zwe zot match klasman la tanto. Annou vwar en pti pe zot performans yer dan match kar final. Neo Boys an zonn ti pe zwe son match kar final kont Gendarmerie Nationale. Zot ti pe swete parey nenport ki pour bouze dan sa tournwa. In annan bann moman kot in annan bann zoli zwe sorti kot sa lekip Seselwa, me pa ti ase pour fer zot ranport sa premye set. Zot perdi 25 lo 20. Zot antre dan sa dezyenm set avek lespwar ki zot a kapab egalize e ranvers sitiasyon, me pa'n leka. Sa lekip Malgas ti annan sa pti bout an plis e pran sa set 25-23 pour met zot devan 2 set lo 0. Sa enn set ti pli long ki le de lezot. Neo ti konsyan ki si zot perdi la, i fini. Toudmenm, zot pa pou bouz pli lwen, me plito al zwe match klasman ler zot perdi 28 lo 26 kont Gendarmerie. Lot lekip zonm ki'n fer byen dan son poul i Premium Spikers. Zot ti anfas Saint Denis Olympique dan zot match kar final. Spikers in zwenn en Saint Denis tre abil, sirtou atraver servis Fabien e William, ki'n poz sa lekip Seselwa bokou problenm. Spikers i perdi sa premye set 25 lo 16. Dezyenm set pa ti diferan, ti annan bann moman kot Spikers in skor bann pwen atraver Ian Fino, Luc Volserre, Sam e Samuel, me pa dan en fason konsistan pour ed zot kapab domin sa match. Ankor, Saint Denis i ale pour li pran sa set osi fasil ki sa enn premye. Ti a sa moman pour Spikers fer keksoz baskil tou dan zot kote, parey zot in deza fer dan match oparavan, me sa fwa si pa'n leka avek William e Fabien ki'n kontinyelman poz zot problenm, menm si zot ti kapab met Cedric, zwer nimero 5, anba kontrol. Sa in ed zot kapab, si oule, met en pe presyon lo Saint Denis, me pa ti ase. Zot pou ankor perdi sa set, sa fwa si 25-23, ler Steve Jupiter pa reisi tourn boul lot kote kort. Nou lot lekip zonm ki ti dan sa konpetisyon i Brotherhood. Zot, zot in zwe bomaten, zot in zwe match pour desid 9yenm a 12yenm pozisyon. Zot oponan ti Singoni. Singoni pran premye set 25 lo 15. Apre sa lekip Pralinwa i kapab sorti pli byen e pran 25 lo 23. Me le de lezot set ti dominen par Singoni. Zot pran 26-24 e 25-21. Me la nou pou vwar en pti pe bann klasman plito dan staz poul, kot City ti premye dan son poul, osi byen ki Spikers. Neo li in fini dezyenm. City Ladies i fini an tet poul A, apre fer 100% viktwar, swivi par Squad X e Rodrigues Orange. Rodrigues Orange pa reisi anmas pwen dan son poul, tandis ki dan poul B, se ARSU Ladies ki fini premye. Tampon Gecko li i fini dezyenm, swivi par Quatre Bornes. Mwa Nouvo Lepei pa reisi fer okenn viktwar dan son poul. Dan poul C, Saint Denis Olympique i ranport tou son match, Premium Cobra Ladies i fini dezyenm, Gendarmerie trwazyenm e M Sapere li i okip katriyenm pozisyon. Se City e Squad X ki kalifye kar final, ARSU Ladies, Tampon Gecko i kalifye zot osi, Quatre Bornes li i form parti sa wit lekip konman enn bann meyer trwazyenm lekip. Apre Saint Denis Olympique e Premium Cobra zot kalifye direk e Gendarmerie i antre konman enn sa meyer trwazyenm lekip. Lo kote bann zonm, zot ti dan kat poul, vedir le de premye kalifye direk. Premium Spikers i fini antet son poul, swivi par Zamfi e Racine. Vedir Premium e Zamfi ki pase la. Tampon Gecko i kalifye zot de New Boys. Dan poul C, se Gendarmerie Nationale ki fini premye. Quatre Bornes li i fini dezyenm, Singoni e New Mashua in al zwe match klasman. Apre, i annan Rodrigues Orange ki sorti byen dan son poul, Saint Denis li i fini dezyenm, Mama trwazyenm e Brotherhood katriyenm. E demen bann aksyon dan Palais des Sports i kontinyen, se bann match klasman demen bomaten, me midi, pandan match semifinal ant Tampon Gecko ek Rodrigues Orange pour bann zonm. Quatre Bornes pou zwe 2 er kont Tampon Gecko, sa i bann madanm. 4 er, nou de lekip fanm Seselwa, ARSU Ladies kont City Ladies e Saint Denis Olympique e Gendarmerie, zot match semifinal pou zwe 6 er diswar. Nou vwar foutbol aprezan, i annan bann match ki'n zwe ozordi. Saint Louis i perdi son match 2 lo 0 kont Pointe Larue Bazar Brothers, tandis ki Saint Louis Challengers li i ganny bate kont Rangers 4 gol lo 1. I annan de match Absa Premier League demen, 2 er 45 lo laplenn La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Bel Air. Apre 6 er edmi lo Stad Linite, Real Maldives li i pou rankontre Côte d'Or. E lo kote beach soccer, One Stone li i fer viktwar 3 lo 1 lo Glacis dan zot match Pool C pour Lakoup Federasyon. E yer, Stormy Taka li ki dan Pool C i fer son dezyenm viktwar ki fer ki i bat Victoria City 6 lo 3. Sa viktwar i plas zot dan trwazyenm pozisyon dan zot group. Stormy Taka dan oranz ti fer fas kont Victoria City, ki li i ti pe zwe dan triko rouz avek nwanr. Toulede lekip ti pe vin rod en pozisyon dan sa knockout. Lo komansman, sa de lekip ti pe etidye zwe kanmarad. 5 minit dan zwe, Roy Nibouret i ganny en sans ouver skor pour son lekip, me son lesey ti tro direk lo keeper Stormy Taka. Stormy Taka ti sa lekip ki pli dominan dan sa premye tyer. Lo en koufran, Sandy Leak i skor son premye gol pour son lekip Stormy Taka. Mank en pti pe konsantrasyon la, Gavin Jeanne i skor dan son prop gol, i met Stormy de gol devan. Victoria City ti pe esey tou fason pour li ferm lekar sa skor, me plito Stormy Taka ki ti sorti pli for e pli determinen dan sa tyer. Ler keeper Hakim i kit son gol, se Sandy Leak ki pini li, i skor son dezyenm gol ki met son lekip trwa gol devan. Keeper Victoria City i fer fot lo Andres Lyra, ki li i fer sir i fer konte e i pa manke, i skor katriyenm gol pour son lekip. Lafen sa premye tyer, Stormy Taka 4 gol lo 0. Boner dan dezyenm tyer, Devian Mwao i skor senkyenm gol Stormy Taka. Sa skor ti fer Victoria City zwe en pti pe plis ek determinasyon. Isi, Roy Gilly i met son penalti byen o par lao ba, tandis ki Chanel Labiche li i fer sir ki i ouver skor pour son lekip e i skor premye gol pour Victoria City. Yannick Bell i deswit reponn ler i skor sizyenm gol pour son lekip. Lafen sa dezyenm tyer, Stormy Taka 6, Victoria City 1. Trwazyenm ki dernyen tyer sa match, Victoria City ti'n ganny plis lanvi skor. Zot ganny en lot penalti, sa fwa si Garel Fort ki ti fer sir ki i skor dezyenm gol pour son lekip. Stormy Taka i kontinyen lager pour met plis gol dan sa trwazyenm tyer. Zot pa reisi. Gavin Gauthier i fer penetrasyon dan zot defans, i skor trwazyenm gol pour son lekip Victoria City ki anmenn lafen sa rankont. Satisfe ozordi. Anyways, nou parkour pa tro bon. Me selman ozordi nou'n try, nou'n byen prepare. Ozordi nou pran viktwar ki ti byen enportan pour nou. Sa viktwar eski i met zot lo en bon semen pour sa knockout? Nou a gete ki arive. Pour le moman nou krwar nou pou fini trwazyenm. I depan si sa bann tim i bate. Selman nou a gete ki pozisyon nou sorti. Premyerman, mon ti a voudre felisit zwer, kanmenm nou pa'n gannyen, me selman zot in zwe en bon match. Konsider en tim konman Stormy Taka, beach soccer se zot domenn, me selman zwer in fini 6-3. mon felisit mon bann tim, mon zwer. E demen i annan en match Lakoup Federasyon, byensir kot beach soccer i konsernen, an aksyon, i Perseverance kont Sorry. Sa match pou konmanse 6 er diswar e byensir pou deroul lo Beach Soccer Arena. Ebyen vwala, se avek la ki nou bilten i terminen pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.